18 ҫул калаҫусем ирттернӗ хыҫҫӑн Раҫҫей Пӗтӗм тӗнчери суту-илӳ организацине кӗчӗ. Паян предприяти ертӳҫисене те, тӗрлӗ ведомство пуҫлӑхӗсене те чи малтанах информаци сахалли канӑҫ памасть. Раҫҫей суту-илӳ организацине кӗнӗ май мӗнле йӗркесене пӑхӑнать? Патшалӑх енчен пулӑшу кӗтме пулать-и? Ларӑва чылайӑшӗ ҫак ыйту хуравӗсене тупас тӗллевпе килнӗ. Чи малтанах пӑшӑрхантаракан ыйтусене ҫавра сӗтелсенче сӳтсе яврӗҫ. Уйрӑмах ял хуҫалӑх пирки калаҫу хӗрӳ пулчӗ. Шӑпах ҫак тытӑм ытларах шар курма пултарнине палӑртаҫҫӗ-ҫке специалистсем. Чӑн та, ял хуҫалӑх ӗҫченӗсенчен ытларахӑшӗ хальлӗхе суту-илӳ организацинчен мӗн кӗтмеллине те пӗлмест. Унта кӗнине ҫирӗплетекен документсем акӑлчан чӗлхипе пулнӑ, вӗсене нумаях пулмасть ҫеҫ вырӑсла куҫарнӑ. Хамӑр ӗҫпе каласан, эпир ӗҫлетпӗр именно сӗт производить туса ӑна заводра переработка туса халӑх патне ҫитересси. Паян ҫак хӑрушлӑх пӑртак хӑратать. Мӗншӗн тесессӗн 60% пысӑк объем вӑл пирӗншӗн импорт импортран пирӗн Российской Федерацине ҫак именно сӗт продукцийӗ кӗрет. Но пӗтӗмӗпе илсессӗн, тӑрӑшсассӑн ҫак пирӗн условисем импортпа танлаштарсассӑн условисем пирӗн те пур. Хӑрамалла мар, чарӑнмалла мар, только малалла ӗҫлемелле, ӗҫлесессӗн пулать. Паян Раҫҫей ял хуҫалӑхне 9 миллиард доллар таран хывма пултарать. 2018 ҫул тӗлне пулӑшу 4 миллиард ҫурӑ таран чакӗ. Эппин, майсемпе ытларах усӑ курса юлмалла. Ял хуҫалӑх ертӳҫисен шучӗпе укҫа-тенке тӗллевсӗр памалла мар. Калӑпӑр, халӗ палӑртнӑ пек кашни гектар пуҫне мар, мӗн чухлӗ тухӑҫ илнине кура пулӑшмалла. Пӗр предприяти гектартан вуннӑ, тепри 40 центнер тыр-пул илет. Пулӑшу вара пӗр пекех. Предприятисенчен чылайӑшӗ техника сӗрмелли-ҫунтармалли хатӗрсене, вӑрлӑхпа удобрение кредитпа туянать. Патшалӑх процентсене саплаштарса ҫӑмӑллӑх парать. Ял хуҫалӑх ӗҫченӗсен шучӗпе ку ытларах банксене пулӑшу кӳни пулать. Ун вырӑнне хресченсем пӗчӗк процентлӑ кредит пама сӗнчӗҫ. Раҫҫей ял хуҫалӑх министрӗн ҫумӗ Илья Шестаков кун пирки халӗ финанс министерствипе калаҫусем пынине пӗлтерчӗ. Вот ӑна кӗрес вӑхӑтра маларах эпир туса ӗлкӗреймерӗмӗр тесе шутлатӑп. Вот пӑхсассӑн ӗнтӗ чӑш-тырӑ перерабатывать тумалли предприятисем строить тӑваймарӑмӑр. Животноводство комплексне те пӗтӗмпех вӑхӑтра нумай туса илеймарӑмӑр терӗмӗр. Анчах та эпир тӑвапӑр, сахал мар турӑмӑр, конечно, республикӑра. Ҫак юлашки икӗ ҫул хушшинче пирӗн ӳсӗмлисем пур. Анчах та вот государство поддержки ҫитменлӗхрен, эп ҫавӑн пекех каласшӑн, ҫак хӑш-пӗр ыйтусене пӗр татса параймарӑмӑр. Пленарлӑ ларӑва Федераци Канашӗн председателӗ Валентина Матвиенко, Раҫҫей Федерацийӗн Президенчӗн Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Михаил Бабич, регион ертӳҫисем, министрсемпе ведомство пуҫлӑхӗсем, депутатсем тата предприяти-организаци пуҫлӑхӗсем хутшӑнчӗҫ. Валентина Матвиенко суту-илӳ организацине кӗни йывӑрлӑхсем кӑларса тӑратнипе танах аталанма майсем те уҫнине каларӗ. Калӑпӑр, тавар кӑларакансене ют ҫӗршывра суту-илӳ тума ҫӑмӑлрах пулӗ. Пошлина чакнӑран техника никӗсне ҫӗнетме йӳнӗрех ларӗ. Регион ертӳҫисем хӑйсен тӑрӑхӗнчи лару-тӑрупа паллаштарчӗҫ. Чӑваш Республикин Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев ҫӗр тӗлӗшпе йӗрке тума пуҫланине, кашни лаптӑка шута илнине каларӗ. Ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелессине мала хунине те палӑртрӗ вӑл, хӑйсен ӗҫне пуҫарса яракансене тӗрлӗ енлӗ пулӑшу кӳнине асӑнчӗ. Регион ертӳҫисен шухӑшӗпе агропромышленноҫ комплексне ӗҫлеттерес тесен яла пӗтӗмӗшле аталантармалла, ҫул-йӗрсем тумалла, ҫуртсем ҫӗклемелле. Удмурт Республикинче пӗлтӗр кашни ҫын пуҫне тӑватҫӑр кило сӗт суса илнӗ. Ӗнесен шучӗ 110 пин пуҫа ҫитнӗ. Вӑтамран 5 пин литр сунӑ. Республика Президенчӗ Александр Волков та яла пӗтӗмӗшле аталантармаллипе килӗшет. Сӑмах май, регион ертӳҫисем суту-илӳ организаци кӑларса тӑратнӑ йӗркерен тухма майсем шырамаллине асӑнчӗҫ. Ялсене укҫа-тенкӗ хывни шӑпах вӗсенчен пӗри. Валентина Матвиенко ларӑва пӗтӗмлетнӗ май регион ертӳҫисем кирлӗ тата татӑклӑ сӗнӳсем панине, вӗсене пӗтӗмлетсе правительствӑна, министерствӑпа ведомствӑсене ҫитерессине каларӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Евгений Анисимов.